Kan dia meunyoe tak peugah apa masalah. Tanyoe teuh hana masalah tu. Ha? Urusan pada dulu dah peugah-peugah. Urusan pada dulu. Saya bèk dah peugah, saya bèk dah peugah gob dah masalah. Dah peugah ke gob pun masalah. Mai peugah dia wajib aku. Ai peugah tanyoe, nam tu mai pada dia. Tak sah, tak sah gob. Tak sah gob. Tanyoe bèk dah peugah-peugah gob. Pun dah berarti hati tu nam. Jadi akhirnya. Tayue peugah keudroe teuh bak gob jeuet, Bu. Kan meunyoe tayue peugah bak keudroe bak gob, nyambung that tanyoe. Ha. Gob peugah keu tanyoe hana tanyoe peugah, hana peue-peue, galak gob berarti mana jih. Ha, ka beutôi. Okey, ka trok hari ni, Pak. Ya, waalaikumsalam. Dah boh lampu, ya. Ngeusok sigoe hari. Kan balik baju ulèe kabeh. Ya. Kau pun dijak. Ah, lôn jak ngon Honda. Peue jak ngon dampak ni, ngon peue tajak mak deungon nyoe. Kiban, Abu, kiban, kiban. Gèt, alhamdulillah, sihat, Abu. Gèt, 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 gèt. Sihat, sihat, nyoe. Alhamdulillah, lagèe abah tapeugah, Abu. Ya, peuduek sigoe hari. Nah. Bukan, droeneuh cocok that bacut lôn peugah, ha. Nyoe. Badan ngon benthe sabe. Aku pikir, jiôh angén, pikir keu karah meunoe. Ka beutôi, Abu. Kiban peue na rencana Abu ka duek ka meusapat-sapat lagèe nyoe? Hai, bukan gampang, na paling gampang. Apa ada mungkin-mungkin lebih kurang. Pang dikata. Malah yang mana kempur, mah. Cit ka bunoe ka geuduek sidroe keu, bak peugah lé lôn. Nyoe, beutôi. Cuma lôn ka hana lôn peugah ngon Abu, lôn peugah Abu. Nyoe. Cuma nyang keu peugah bunoe nyoe, nyoe paih nyoe Ayah Rin trok keunoe. Nyan baru na lawan. Oh, cit paih Ayah Rin. Nyan keu nyang peugah. Nah. Aku baru lam Ayah Rin nyoe kan trok. Oh, ya, beutôi, beutôi, beutôi. Lagèe inoe tak hai, meunyoe Ayah Rin lagèe abah peugah, sehat-sehat mantong. Ya. Ha, Teuma na rencana ukeue kiban, ya? Pih gudang garam mirah ada sibak. Nah. Ah, ya, gudang garam mirah, beureh that. Nyoe paih dah, keunong gudang garam mirah. Nyan. Nyan meunyo ada pre mandum paih. Nyang bèk tam dah. Meunyo bloe tinggai batuk, udah na péng. Ma, Ayah Rin droe ureueng nyang ka na ék DPR. Na, na teupiléh. Pakai, pakai hari. Uroe nyan na rencana lôn meuék keu DPR. Ya, hari ka geupiléh belom-belom. Jadi, dalam perjalanan teungoh lôn kerja-kerja, hai ka. Jadi, kurang sehat. Berarti lam peukara nyan dalam perjalanan ka keuh lôn ka sakét. Ya. Kau nyang kurang sehat peue lé, ya, hari watèe nyan? Watèe nyan lôn sakét keunong paru. Oh, keunong boco paru. Maka na nyoe inoe bak ureueng-ureueng, ureueng lôn kurang sehat sabe nyoe. Nyoe. Tapi ureueng meujak keunoe, meujak keudeh, tapi geupeugah droe kurang sehat. Nyan kurang sehat ekonomi, Pak. Oh, lah. Ya. Dompet. Peue lom teungoh covid. Ekonomi pi kurang sehat, akhirnya keu beutôi-beutôi kurang sehat lagèe abah peugah kah? Dalam perjalanan uroe nyan lôn rencana lôn meuék keu dewan. Peue tujuan, Ari? Ah, hai tujuan lagèe abah peugah kah? Untuk Untuk peue? Hai. Hai. Peue harekat? Peue teuma lagèe abah peugah? Untuk peue masyarakat. Peue harekat nyan, Ari? Kau meudaduek lom kiban tapeungeut. Kau nyan lé. Kau meudaduek lom kiban tapeungeut. Yang penting pilih ilèe. Pilih ilèe. Yang penting tanyoe ka lheueh takalon gob. Ha? Ha, visi misi gob ka lheueh takalon. Peue tujuan? Ha, peue tanyoe lagèe nyan cit. Meunyoe gob ipeungeut masyarakat, tanyoe peue paleng tapeungeut masyarakat cit. Leubeh gèt bèk taék. Oh, meunan. Kan nyan lé. Ha, jadi tujuan tanyoe kon untuk Untuk peue, Ari? Untuk sejahtera masyarakat. Ah, untuk taubah lah. Ha? Ah, taubah untuk dari hana keu na. Ah, bukan dari hana keu na. Nyoe tergantung ngon masyarakat. Ah, tanyoe terikat ngon masyarakat, sumpah ngon masyarakat. Masyarakat geupiléh tanyoe, tujuan masyarakat geupeue. Kon nyan peue geupeukaya tanyoe sidroe kon hana mungkin. Ya. Nyang maksud lôn peugah meunoe dari hana keu na, ya. Meunyoe na masyarakat gasien tapeukaya. Nyan beutôi. Ha, ka beutôi nyan. Nyan beutôi. Nyang kaya tapeuleubeh kaya lom. Nyang kaya leubeh kaya lom. Ha, nyang kaya. Maksimalkan, ka kaya keupeue lom nyan ka. Nyan memang meunyoe nyan tujuan, memang nyan keu nyan dewan nyang beutôi. Ma lagèe kamoe kiban nyoe? Nyoe, nyoe Abu Kalon. Nyang rencana mandum lagèe nyan. Nyoe nyang ka duek nyoe dah kalon peue na ibu-ibu keu rakyat. Nyang keu nyan geutanyoe nyang meupikiran geutanyoe. Abu ka geuduek peue na buet rumoh droe ilèe wah. Nyang ka duek-duek nyoe kiban bak neukalon droeneuh, peue ka ipeubuet lagèe janji kiban? Hai na janji beutôi, mandum ata janji peubuet. Hai janji peugah nyoe ureueng hana kupeuna. Keubeutulan lagèe hari nyoe tangkira meunang uroe nyan, nyan hana teupeue tanyoe. Tangkira lewat nyan ilèe. Nyang ka teuntèe na. Ha, ulèe keu nyan cit, bèk salah. Nyang ka teuntèe na lewat. Nah, bèk salah-salah. Bèk salah hati. Ya, boh hati. Awak inoe mandum ka lagèe nyan, ka moden. Model dan modal. Ya. Modal, modal. Jadi, ya, Bu. Jadi, nyoe dewan ka lheueh tapiléh uroe nyan, kan. Nyoe 2022 sang na pilkada lom tanyoe. Yo, that. Keu padum buleuen teuk meururu troh rumoh. Nyan nombor. Nyang meu'èk tateurimong saka, meu'èk tateurimong kupi. Jakrong, ah? Jakrong. Cuma nyang keuh kuat laju tam teumai. Nyang piléh, nyang piléh bèk. Keu tapiléh enteuk takheun, oh, takheun. Toh, nyang tujuan ma awaknyan dia tapi keu droe. Hai, nyoe meunoe, ka peugah keu tanyoe kon seumpét luang keureuja. Hai nyan laén jeuet keu na luang keureuja limong thon. Keu nyan peukara sigoe laén padum peukara. Jadi nyang Abu, tujuan untuk piléh, peue kheun, untuk ék bupati, kiban? Nyan ka pasti. Ka pasti. Dah na turun ni. Jadi tujuan Abu ék bupati peue? Aja meuneuk peungeurayaan. Peungeurayaan. Ilôn hana lôn peungeuet, awai lôn peugah. Awai lôn peugah. Ha, tapi iji meunoe, iji na dua hai dalam peukara. Ya. Lagèe cue ngon cok. Ya. Meunyoe cue brat that, meunyoe cok ka ikeue. Ha, tapeugah aju nama tu. Nyoe ilôn ku ék bupati lagèe kupeugah uroe kon. Cuman tujuan peue? Nyang peurtama ilôn kon keuneuk bloe moto keudroe ku ilèe. Keudua ilôn keuneuk peugöt rumoh. Lheueh nyan baru kupeugöt keu rakyat. Ha, ka awai tapeugah hana beungèh neuh. Ya, meunan. Tujuan. Di kaju, ya, hanco. Nyan gèt, hana peue-peue. Memang bupati lagèe abah peugah, meunyoe hana rumoh, hana moto kon. Kabupaten nyan jih. Nyan harôh utamakan lé nyan. Ya, ya. Fasilitas lagèe rumoh untuk neuduek nyan, kiban jih na duek bak jambo. Ya, beutôi. Nyan lé. Nyan muphom that, nyan rakyat nyang muphom keu. Moto, moto kon boleh cit untuk rakyat, tapi kan nyoe masalah ya, dapu le that. Oh, masalah dapu hana peue-peue nyan. Nyan hana peue-peue. Hai khanduri raya. Paih habéh 5 thon, paih habéh dapu timang. Jadi kabinet-kabinet bupati enteuk, kai teubiet sinan bak tunoe, ya. Kan, eh? Ai, jih meunoe, masalah peukara dapu nyan meuuntông rakyat cit. Meunyoe peunoh dapu nyoe, hukôm kuarah keudeh pajoh bu rumoh éh. Lantar. Itu kawai lôn set program. Program jangka pendek atau jangka panjang? Hai, rencana keu jangka panjang jih. RPJM itu. Maka jih tanyoe takeureuja upah. Nak beupah dah tu. Paih, kiban han paih. Inoe bak tato mantong neueu program ka cukôp paih. Hai inoe waki awak inoe. Kiban paih lom. Awak inoe waki. Ha. Sekda aneuk miet. Kepala dinas ma tuan, yah tuan gitu. Dan laén-laén aneuk-aneuk keumuen. Jadi watèe taduek rapat, saboh rumoh nyoe, rumoh taduek rapat. Aneh na sibuk that. Rumoh. Nyan lagèe nyan nyang beutôi. Menghemat anggaran tu. Menghemat anggaran. Peugöt kupi rumoh. Hana payah sewa-sewa nyoe. Hana payah sewa-sewa. Teuma peue neutanyong meunoe Om Pudin nyoe, nah? Kan, ditanyong jubah Abu. Dewan kan ka lheueh geupiléh baroe 2022. Ya. Jadi 2022 nyoe kan akan na pemilu lagi geutanyoe nyoe di Aceh. Ada masuk lôn ni. Ya, jadi kiban Abu kriteria nyang peureulèe nyoe ikuti thon 2022? Nyan meunurot bak keinginan rakyat. Meunyoe rakyat peureulèe ngon göt, kan jitih ngon göt. Hai göt kiban, peue göt glak tu. Meunyoe peureulèe uroe nyoe tujuan beukeunong peungeuet, kan geupiléh ureueng teumeungeut laju. Peue ka susah that bak piléh peumimpin. Ya, ya. Tapi lôn leubeh condong kali nyoe lôn percayakan keu ulama. Nyan tika beutôi, dak droe cok teuka. Nyan ka beutôi. Nyan ka beureh that. Nyan tika pikiran dak droe. Tuha that beutôi, wahai Harin. Bèk mangat that abah. Bèk daleh dak peugah, kan? Bèk daleh dak peugah. Ulama han jeuet keureuja. Pakon han jeuet? Nyan nyang peugah, nyan nyang peugah han jeuet, nyan ka ureueng hana muphom. Nyan ci neupeutrang lé Abu dia. Ulama nyoe si jeuet geupeubuet leumpeu. Karena ulama nyoe na kheueh ureueng nyang leubeh tuoh dari awai sampai akhé. Tanyoe uroe nyoe paleng-paleng tateupeue tingkat singoh, meusingoh hana tateupeue. Nyang ka u likot tateupeue, tapi ulama ka ukeue geutuoh. Kiban tapeugah nyan hana cara. Peue akan teujadi keu ulama geuteupeue. Cuma hana geupeugah kadang. Ya, ya. Hai contoh lagèe jameun, lagèe ureueng awak ureueng jameun. Na teuingat keu ureueng jameun. Apui jak lam taloe, pai geuteupeue ureueng nyan. Cuma uroe nyoe ka guna listrik teuka. Nyoe, nyoe, betul, betul. Ié jak lam usoe. Ié pèt uroe nyoe. Cuma nan hareuga na teupeue, Pak. Makna jih geuteupeue ureueng awai. Ureueng awai ka ureueng nyan, leumeh mandum. Jameun keunan beutôi, Bu. Ha? Geuboh meuh lam beutôi. Ha, beutôi meuh. Yahrin, keukarah bèk rhot. Beukayèe ngon sampoe nyan. Nah. Lagèe nyan, ya. Nyoe, betul, betul, betul. Jadi kiban man. Boh kiban teuma nyang jroh, nyang jroh peumimpin geutanyoe eunteuk bak tapiléh pemilu kada 2022. Boh kiban nyang jroh, nyang jroh, nyang ideal, nyang sesuai dengan, nyang cocok ngon keinginan rakyat Aceh nyoe sebagai daerah yang punya otonomi khusus, yang punya syariat Islam. Syariat Islam, yang menjunjung tinggi adat-adat. Nyan ata neutanyong droeneuh, ata nyan nyang na duek nibak ulama. Piléh ulama. Nyang teupeue uroe nyoe syariat, huköm syariat, ulama. Jadi tapiléh ulama meunyoe nyang maksud, kiban nyang maksud rakyat. Man meunyoe Yahrin meuseu geupalet curuban bak ulèe BO, geutiek jaridak, meuseu ngon ateueh bahu, meuseu pakèk bajèe jubah, kiban. Nyan meunoe. Nyang na curuban di ateueh nyoe, kalau geutèe si ulama, beutôi lah. Bak kali beriya. Nyoe, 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 nyoe. Tanya ya. Nyoe, nyoe. Hanya ngon ulama nyang na ileumèe. Baik, peugah-peugah macam ni, nyan ulama, nyan ulama. Hai, Bang Ali, na ileumèe, tapi ileumèe droe. Ileumèe meukat keubab. Ha, keubab. Meukat keubab. Keubab. Nyan, ulama keubab. Kon inan nyang geupiléh ngon kheun ulama, ulama nyang na ileumèe. Nyang na dayah, na pesantren, na geujak beuet. Ya. Geuteupeue haleue hareuem. Nyan ka itamong dalam golongan. Meuseu Abu meunoe tanyoe. Meuseu na ulama. Na ureueng biasa. Tapi visi misi ureueng biasa jeulaih. Gèt bak geupeugah. Saboh teuk ulama pasangan. Ya. Nyan toh leubeh gèt tapiléh. Meunyoe ureueng biasa uroe nyoe, meunyoe na ulama, sidroe teuk kon ulama, wajéb tapiléh ulama. Nyo, nyo, nyo. Meunyoe na ureueng biasa, sabe-sabe ureueng biasa, salah sidroe ureueng nyoe, ureueng taat dalam ureueng biasa nyoe, wajéb piléh ureueng taat. Ya. Bèk ureueng taeun untuk jih. Ha. Bèk ureueng taeun. Sabab taat ngon taeun laén. Nyoe taeun kiban, nyoe taat kiban. Panyang-panyang that nyoe. Abu, hampir watèe. Neukheun kiban hari. Ha. Nyoe dalam hai nyoe si pulang kiban hari. Hai, bak lôn beupeue teuma, lôn kon meunoe ka lheueh lôn peugah, ka lheueh lôn sampaikan bak droen. Droen selaku calon untuk neuék ukeue nyoe. Kon nyan lé, lôn na reuncana cit. Ya. Nyan nyang ka paloe. Reuncana lôn kon keu dewan meunoe. Ya. Hana jadeh lé. Awai kon nyan kon ka na jih, tapi kan ka hana jadeh. Mungken nyoe tapanyang umu, ukeue nyoe kon ka taék teuma. Peue keu bupati cit? Han, keu dewan cit. Kan ék peue saboh dampé ngon lôn. Kita saboh dampé droen, droen bupati lôn dewan. Kan kadang droen ék dampé lôn, lôn bupati droen dewan. Kan meunyoe nyoe inoe kan laju peugah nyang tameusyawarah inoe kon. Ya, ya. Ada kon dit boleh musyawarah. Kena musyawarahnya kita utamakan. Tanya walaupun bagaimana meunyoe tetap keputusan jih bak musyawarah. Ha, jadi meunyoe droeneuh dampé lôn, meunyoe lôn jeuet keu bupati, droeneuh jeuet keu kepala dewan, nyan masalah ata lôn nyan meungieng-ngieng. Hai, masalah nyan, nyan kon bak bupati. Meunyoe droen jeuet keu bupati, dewan nyoe pane teuma kon mandum sideh keputusan jih kon bak bupati. Kan bak hana. Meunyoe bupati hana geukoh-koh ata dewan, ya peue-peue nyang ata bupati jih kon taselamatkan mandum. Ya, ya. Ya. Kan hana ada pengaruh. Rakyat kon demi untuk bupati. Ya, kan hana ada pengaruh sih. Hana ada pengaruhnya. Beuna sama kerja, kerja sama. Betul, betul, betul. Bèk sampai lagi apa peugah, isinan kon ka cekcok. Kiban tameubangun nanggroe. Man Abu, teuma Yahrin eunteuk meunyoe bupati teunak droeneuh eunteuk bak paripurna bak sidang anggaran kiban buka? Oh, nyan pernah haba 12 apa? Ya, dia mayang dia. Mayang-mayang, sabab ka seupeundapat, oh. Ya. Sabab nyoe sama seupeundapat, oh. Meunyoe apabila meulangge, bupati meulangge, kan hana biampon nyan. Meunan cit dewan meulangge. Ha, hana teken. Hana teken. Ya, ya, ya. Teken, hana teken jih nyan. Ha. Nyan sabab ata rakyat. Ha? Woe keu rakyat. Nyoe kira-kira hai tapi maka baik. Ya. Baik. Ya, baik gob nyang ék timang. Ya. Ya, meunan. Bèk inoe seumena-mena bak peugah haba hebat lôn, sabab péng peumeurintah. Kan nyan lé. Ha, nyang na peugah inoe hebat that lôn. Ni pajoh péng peumeurintah. Ha? Nyan meunan Pak Bupati. Jadi bèk na lagèe nyan, kiban cara. Kan inoe meunoe ya di. Nyoe. Karena droeneuh ék keu dewan uroe teuk, inoe kan payah tapeugah komitmen. Nyoe. Bèk dawa tengok. Nyoe kata, nyoe bèk sampai eunteuk droe geujeuet ngon bupati, ilôn jeuet bupati, droeneuh jeuet keu dewan. Nyoe. Teuleuboi droeneuh hana tem péh palée di droe pih han tem teken. Nyan nyang hancô rakyat. Nyan nyang masalah. Nyan ka beutôi, Abu. Maka jih, tanyoe walaupun bagaimana, tanyoe tetap musyawarah, sependapat. Kon nyan lé, nyan harus sependapat tanyoe. Apalagi tanyoe sama-sama saboh dapil lagèe Abat peugah. Ya, betul. Sama-sama tameuék. Ya, ilôn keu calon bupati, ilôn keu calon dewan. Kon nyan, ya, ya, Pak Dewan, ya. Ya, jadi nyan harus sependapat tanyoe. Ya. Ya. Hana istilah tulak tarék nyan. Mam nyoe tulak tarék kiban keujadian teuk. Nyoe tulak tarék ka keuh lagèe Abat peugah nyan, nyan kon ata masyarakat, ka tapuwoe keu masyarakat. Kamoe peue kiban? Bupati pih timang masyarakat, rakyat jih timang. Ada dewan pih meunan jih, rakyat jih. Tapi dewan kon terbatas. Ikheun masyarakat, ya. Terbatas jih. Meunyoe bupati, cit saboh kabupaten. Betul. Yang penting geutanyoe meunyoe dewan kan dapil, dapil tu, daerah nyan mantong. Yang nyan lah. Ya. Tapi sama-sama tujuan jih keu masyarakat. Buka, Bu. Ya. Meunyoe droeneuh teupiléh keu bupati, ma sekda soe neupakèk? Nyang meunyoe sekda ka lheueh neupeugah tu. Bèk ureueng laén. Ya. Ilôn kupakèk namiet droe mangat kumusyawarah. Cuma meunyoe untuk ulôn peunan keu meunyoe dalam pemerintahan uroe nyoe untuk asisten-asisten. Kan untuk bentuk ke. Program. Untuk atau program apa? Oh, meunan. Konsultan program. Ya. Ahli konsultan. Ahli konsultan program. Ya, untuk menjalani, ya, jadi apa yang orang nyoe arahkan. Pak Sarul. Pak Sarul. Oh, karena mandum nyan, memang karena mandum nyan. Habéh na mandum, mana pun susah ni. Oh, benar. Nyan lôn jeuet keu bupati. Kiban kira-kira calon Pak Sekda atau calon asisten, kiban asisten sa, kiban? Hai peue-peue nyang ka lheueh geupeugah-peugah ngon ulôn tuan lé Abu sebagai calon nyang akan geuék maju bupati ukeue nyoe. Hai lôn keu ka lôn pike cit laju, pakriban untuk Abu nyoe beubereh dalam geukelola pemerintahan. Ya. Man kira-kira ék neupeutimang meunyoe gobnyan bupati? Peue payah teuma? Ha? Ék neupeutimang, neutrom. Peue payah neupeutimang nyoe Abu bupati? Ya. Gobnyan segala sesuatu ka lheueh geupeugah keudroe, umpama jih nyoe, pakriban nyang Pak Syarul pike, ha? Lagèe nyan meukeunong bak pikeran lôn. Ya. Jadi ka hana gabuk macu nyoe. Asai Pak Syarul nomor rekening Abu bèk ada. Ya. Nyan tika biasa ji. Nyan lagèe nyan biasa. Ai nyoe lôn peugah. Padum-padum malam ka geuduek sabe ngon lôn. Geupeugah rencana droe ngon lé bupati. Cuma pakriban untuk Pak Syarul droeneuh, nyoe lôn pakat sajan lôn. Peue keuneuk dem peue. Cuma nyoe droeneuh nyang ék, kon lé meudem ubah. Ada laén-laén kubah lom sajan droe. Ya. Buka jinoe. Ya. Cuman background Abu punya ulama. Kan nyoe kan lôn kan menurut bacut na roh jih. Nyoe kan tengah-tengah buah apa ulama. Mana perkara ulama, lôn kan murid ulama. Hai meunoe peureulèe neupeugah lé Abu. Meunyoe hana ureueng laén, Abu geuék. Meunyoe ulama geumaju gobnyan keu peumimpin, di Abu pasti geudukong. Ulama. Ulama. Beujeulaih ya, Abu. Nah, beutôi. Nyan untuk tadukong. Oleh nyan Pak Syarul pih ka lheueh lôn teh lewat. Gobnyan kan Ka lheueh geupit, ka lheueh geupit lom, Mak Ji. Oh, ka lheueh geupit. Ka lheueh geupit, Mak Ji. Hai, trok bak puyuh gamba si unyie gitu. Baik lôn nonton dulu, ya. Bèk salah prosedur. Ya, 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 betul, betul. Pak Charul lôn ka lheueh nonton. Puyuh, hai, nyoe program nyoe ka harôh gamba. Ya, betul, betul, betul. Gamba mandum. Cit gamba, gamba si unyie lah tiga, geuteu'oh gamba. Geuteu'oh gamba. Ha, jadi ka jeuet nyoe, ka jeuet. Ka mahir dalam bidang nyan, ka jeuet, ya. Dalam bidang program ka cocok lah. Oleh nyan nyoe nyang payah lôn lapor bak droeneuh sebagai peunaneukeun nyoe, Sekda. Na ngon dewan, lôn ngon ka lôn gantoe mungken nyoe Teungku Malém. Kayaknya ureueng nyan Satpol PP lôn peuduek. Tapi hana cocok. Ketua Satpol PP Teungku Malém. Ya. Rencana. Rencana ureueng nyan. Kali ni hana cocok. Hana cocok. Rupanya watèe lôn tes, leubeh cocok ya nyan keu badan, apa nama, keu syariat Islam. Oh, kadi syariat Islam. Ha, kadi syariat Islam. Yang pertama watèe lôn tes, geubeuet jeuet. Ya. Kitab geupeuet jeuet. Meunyoe bak pingang ijakrong, awai nyan lheueh. Oh, nah. Ya. Watèe lomba pingang ijakrong. Ya. Awai lheueh nyan. Jadi watèe meukerat, brak-bruk lheueh ju. Ya, betul, betul, betul. Oh, trok keunan tes, eh? Oh, pane jitanggong jih. Betul, Ibu Bupati, betul. Hai, na mantong betul, pemerintah. Betul-betul calon bupati. Ya, kureueng jih. Jadi lagèe nyan jih. Mah staf-staf, enteuk lagèe staf menyangkut dengan staf hukum ni tu segala macam, kana ureueng, Abu? Nyan kana ipat ni. Ha, bagian hukum. Siapa, Abu? Nyan neupeu jih keu hukum. Teungku Mustaqim. Teungku Mustaqim. Ha, kiban? Nyang jeuet hukum rimba. Ha, nyang jeuet keu hukum rimba. Nyan nama hukum urusan nyan. Hukum rimba kana bak calon bupati. Ha, lôn pih jeuet keu hukum pih na, na lôn tes-tes bacut teumpat, ya. Kiban tes neutes nyan? Hukum. Peue nyoe gamba? Hai kutanyong ureueng nyan, nyoe meunyoe tacu-cu kiban ku hareuem tu, berarti kan. Nah, kau nah. Berarti jeuet. Jeuet keu debu ko. Jadi nak jalan Islam cocok. Hanya hukum jih, karena negara hanya korupsi. Ya, betul. Lôn tanyong ureueng nyoe meunyoe korupsi, kiban pendapat bak hukum. Meunyoe hukum ureueng nyoe nyang korupsi, drop. Ha, berarti keuneupeu hukum nyan. Ha, ka jeuet peuduek aju. Mam nyoe droeneuh peubuet enteuk? Kami lôn peubuet kan peugah dek nyan. Bèk BO Abu Bule. Bèk lulu. Ha, cuma bacut-bacut kan, kan cue keu nan cok. Lé bèk dudu that. Ha, bèk dudu that. Kan muphom that. Ha. Nyang kenyang boleh bèk nanti udah ya. Yang tahu-tahu sama tahu lah. Ya, yang tahu sama tahu. Ya, yang tahu sama tahu. Cuma meunyoe peukeunong kadis, kadis laén, lagèe kadis PU, ha, kadis nyang kana, kadis neuteh jih kan. Kana, kana. Nyang Teungku Adli cocok. Ha. Nyang lé berhubungan ina. Kadis PU payah lôn, nyoe ka lheueh lôn teh ureueng nyan nyang ék phok batèe. Oh, nyang carông lôn batèe. Ha, nyang carông aduk seumén. Ha. Ha, kiban cit ureueng nyoe tateh seumén singoh. Ha, cuma kadis harus lagèe nyan, Mas. Beuna mengerti beutôi keunan ileumèe, masalah hana keureuja. Nyan kon ileumèe, nyan kon ileumèe dari TK teuma nyoe aduk seumén. Nyan keuh dari TK pun na. Oh, dari TK pun. Nyoe gara-gara hana ileumèe dari TK makanya lagèe nyoe. Meucawo. Meucawo. Oh, seulama nyoe nyang ka neukalon-kalon le meucawo dum, ah. Meucawo bacut. Meucawo bacut. Ah, sabab pakon hana ileumèe dari TK. Oh, meunan. Meunyoe na TK, Bu. Meunyoe na TK jih kan. Le that peugah jalan salah. Ah, lagèe tina PU, le that peugah jalan salah mungkin, ah. Kan nyan hana teupeu, pokok jih meunan-meunan. Meunan-meunan lah. Jadi, Abu, lôn kulakèe idin ku awak, nyoe ka kurekam jeuet. Ah, masalah rekam nyan hom ka neurekam, mai kamoe sebenarnya kon tujuan nyan neurekam. Geutanyoe uroe nyoe untuk tabincang-bincang, tapi keudroe-droe uroe nyoe untuk perkembangan ukeue. Ya. Cuma ka neurekam. Apa boleh buat, sedangkan mantong hana jeuet keuhai geutanyoe. Kan, untuk nyang nonton pih neusubscribe. Ha. Hai, geunonton kiban cit ma. Yue like, yue like peugah. Meunyoe na nonton nyan, meunyoe jeuet neupakèk kan neupeuluah. Ya, neulike. Ha, neulike ngon subscribe. Ha. Nyan hana muphom tu. Pokok jih beumeuluas, oh. Beumeuluas. Sabab di jih nyan peureulèe, ya kan? Ha. Hai, that peureulèe ka jiteupeue lé masyarakat. Ha, sabab masyarakat uroe nyoe le hana jiteupeue. Ya. Nyang jiteupeue ka keu lagèe-lagèe nyoe tapi. Ha. Ha, padahai tanyoe na leubeh nibak nyoe nyang hana jiteupeue masyarakat. Karah harin karab rhot. Ah. Itu karah. Yahrin meunyoe bak misée ka jeuet pakai. Oh, that jeuet, that jeuet. Meunyoe misée that jeuet pakai. Nyan boh misée droe, meunyoe idong sidong nyang ka leupie meusaboh kawan. Meunyoe roh watée tu. Lagée boh rambot, lagée boh rambot dah. Nyan meunyoe roh suum kan. Itu mai meucue sidong na kai wai lé. Kai kira laju lagée payong bak meuseujid raya. Ka beutôi, Abu, ka beutôi. Hana salah, beutôi. Nyan hana salah, beutôi, ya. Tapi Abu lah setuju nyan pakai lagée peugah bunoe, mak tuan boh pejabat je. Kalau nyang ka-ka inoe nyang pakai mak tuan keu pejabat, pakai adoe keu pejabat, keu direktur, macam kalau hana jikeubut. Kan nyan meunoe, karena awaknyan hana tujuan, kon tujuan nyan, tujuan, ata tujuan na dua, peue tujuan bi, peue tujuan jok. Cit peugah keu meunyoe geutanyoe tujuan kamoe, tujuan bi, bi keu rakyat. Meunyoe tujuan jok keu mak tuan tanyoe dah hana geutamong nyang pike tajok. Ha, beutôi lah. Meunyoe bi teutap keu rakyat. Jok bi keu rakyat. Meunyoe jok nyan keu awak droe. Ya, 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 ya. Ya, Bu, ilong kuat awoe beuh. Ya, selamat. Beuh. Oh, kaget, Teungku Adi. Kaget. Insyaallah, pajan-pajan ta duek-duek teuma kembali. Kaget, Pak Charul, Abu, Yahrin, ya, Om Pudin. Sama-sama.